Sesaat kita akan mendengarkan tausiah yang insya Allah akan disampaikan oleh Bapak Ustadz Haji Andi Amrullah. Kepada Bapak Ustadz Haji Andi Amrullah, dengan hormat disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Mappujiki lao ri Puang Allah Ta'ala, Puang makuasangengngi lino. Nahmaduhu, laikuritu appujingetta. Wa nasta'in, nennia lao toikkuritu arillau tulutta. Wa nastaghfir, nennia lao toikkuritu arillau dampetta. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Fa ya ayyuhal hadirun, ma'asyiral muslimin wal muslimat, ikhwanul iman wal islam, jamaah tazkiyatul maut rahimakumullahu jami'an. Faqala Allahu ta'ala fi kitabil karim wa aliyyil azim, ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu, e sininna to mateppe'e, ittaqullah, itau'ko ri Puang Allah Ta'ala. Haqqa tuqati, sibawa itau sitongeng-tongenna itau. Wala, nennia aja lalo, tamutunna, namu engka mate, illa, sangadinnami, wa antum, engka kumennang, muslimun, ri lalenna agama malempu'e. Fatsumma, nainappa, qala, makkeda Allahu Ta'ala, Puang Allah Ta'ala, ya ayyuhan nas u'budu, e sininna rupa tauwe, u'budu, sompai, rabbakumul ladzi khalaqakum, Puang iya pura pancajengngekko mennang, walladzina min qablikum, nennia Puang iya pura pancajengengngi tau mariolomu. La'allakum, sarekkuammekko mennang, tattaqun, engka mancaji tau metau. Alladzi, Puang iya, ja'ala lakumul arda firasya, purae mappallebbang pitung lapi tana sebagai tappere. Minas samai binaa, nennia napuriasai pitu susung langi sebagai pattongko. Minas samai maa, nennia pole ri palangi'na napaturungi uwae bosina. Fa akhraja bihi, napada tuo maneng taneng-tanetta ri tana cempa, bahkan ri lino. Rizqan lakum, napudalle maneng sininna tau tuoe ri lino. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, kita panjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba akuasangenna, alebbirenna, akkarajangenna, nariengka manengupa sideppu-deppungeng ri onronna almarhumah dalam malam yang ketiga, tazkiyatul maut, yareka papparingerrang lao ri sesena amatengnge. Dan juga salawat dan taslim atas junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang merupakan rahmatan lil alamin, pammase lao ri lebo'na lino, wa uswatun hasanah, nennia akkicoereng madeceng. Dan selanjutnya kembali, saya atas nama pribadi mewakili keluarga kecil saya mengucapkan bela sungkawa yang mendalam atas meninggalnya almarhumah ibunda kita dengan rangkaian doa, Allahumma gfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Tennapode Puang Allah Ta'ala naddampenangi kuritu alena tomatoatta, riamaseangi alena tomatoatta, ripasalewangengngi ri sesena Puang Allah Ta'ala alena tomatoatta, nennia riaddampennangi sininna asalangeng nennia dosa-dosana. Insyaallah, amin. Dan juga saya atas nama pribadi mengucapkan selleng mappakalebbi nennia mappakarajakku lao ri sesena idi tomapparentata, khususnya di Kelurahan Campaniga, Kecamatan Camba, anre gurutta, topanritata, pangadaretta, dan alhamdulillah Pada malam ini ada guru kita, ada juga pahlawan untuk menyemarakkan takziah pada malam yang ketiga ini. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, mohon maaf, maksudnya tadi malam saya datang, tapi ada undangan di lima, apa namanya? Lima Poccoe. Jadi, saya mohon maaf baru bisa menghadiri pada malam yang ketiga ini. Dan lebih ke hadir, Al-Quran ini begitu sempurna menceritakan kepada kita. Karena nenengnge engka jana na yamaneng, mestinya semua 10-na ayat mancaji kekketta ri lino ini, saya rasa insya Allah kita berjalan dengan jalan yang diridhai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, 10 saja ayat yang menjadi keyakinan di samping seluruh ayat yang harus menjadi keyakinan kita, lalu kita amalkan atau melebihkan kehadiran. Kembali lagi pada malam yang ketiga ini, tak lupa kita mengingatkan diri kita sendiri. Ri makkedanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Dzaka bil maut." Aga napancajiki naseng amatengnge agguru, penasehat, dan nasihat terhadap diri kita. Kamu lebih kengkaya. Malam ini adalah merupakan malam yang ketiga ibunda kita meninggalkan kita, dan kita masih berada di tempat ini. Narampeanangi Nabitta makkeda, "Sininna umma mangakui ummaku, maka tidak diperkenankan baginya untuk mengadakan," aga istilahnya, kesedihan, ya. Masara ininnawa lebbi ri tellungessoe. Maka tadi malam saya juga bilang begitu di tempat sana, sehingga ada pertanyaan, "Kenapa bisa, Pak Ustadz?" Karena seakan-akan dia tidak menerima keputusannya Allah. Iya. Dia sengis, apa namanya, sedih bisa saja, tetapi taliwa-liwenna na dijama, na dianre, na ditinro gara-gara yang namanya kematian itu tidak dianjurkan oleh Rasul lebih daripada 3 hari, illa, kecuali seorang istri yang suaminya meninggal. Maka masa berkabung ini bisa sampai dengan lepasnya masa iddah, yaitu 4 bulan lebih. Tapi ibu tabe dituangi itu Imam Mode. Iya. Bisa membawa kesedihan, tetapi dilarang berhias. Kenapa? 4 bulan 10 hari ini adalah sebuah proses. Jakkiammengngi ri wettu elo'na mate lakkainna, na engka nataro-taro ri laleng buba. Na isenna buba iya panannessa, narekko genne'ki patampuleng. Yakko mattampungi berarti mappammulani kedo. Iya, maka dilarang dulu untuk menikah sebelum datang kepastian iddah. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu. Terlepas daripada itu, bapak yang kehilangan anak, anak yang kehilangan bapak, maka tidak bisa lebih daripada 3 hari. Makanya tadi qoriah kita mengatakan, "Alladzina amanu idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Orang yang beriman itu, iza narekko, asabatuhum musibah, ripakennaiki lao ri mennang musibah paccoba, qalu makkedai, inna lillahi, majeppu apolengetta pole ri Puang Allah Ta'ala, wa inna ilaihi, nennia majeppu ariwasetta, rajiun, rewe'ki ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian disambung lagi. Ada lagi ayat tadi yang bunyinya, "Wasta'inu bis sabri was salah." Ketika kesedihan menimpa kita, ketika kesusahan menghadapi kita, ada satu sandaran yang Allah titip bagi orang-orang yang beriman. Njata mabela pole kuro. Agar sanre senna, "Wasta'inu bis sabri was salah." Pancaji kesabbarata nennia sumpajatta apa tulungetta. Maka semua persoalan insya Allah akan berlalu, iyanatu magello no masellengi. Berkata Rasul, tidak ada ruginya orang Islam. Orang Islam dan beriman ketika mendapatkan nikmat dan dia bersyukur, maka dia mendapatkan pahala. Orang yang beriman ketika mendapatkan cobaan dan dia bersabar, maka dia pun mendapatkan pahala. Jadi, pappinyameng engka appala cappa'na, paccoba appala to cappa'na. Tergantung siapa yang menerimanya, hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada beberapa panggilan dalam Al-Quran, ya. Iyaro Korangnge kurang lebih 600. 30 juz, 114 surah. Tapi alhamdulillah, dunia kata Rasulullah pada umatku di akhir zaman. Nakennani. Kita adalah umat akhir zaman. Maupekki narekko diruntu'ni ummakku matti, attimpa-timpakengngi korangnge ri lalenna sissoe. Dan itu sudah terbukti. Padahal Al-Quran adalah hudal lil muttaqin. Appatirong lao ri sesena tau mateppe'e. Tapi begitu berat hati kita untuk membuka Quran, begitu berat lidah kita untuk membacanya, begitu berat suara kita untuk memperdengarkannya. Kenapa? Itu sunnatullah yang sudah dikabarkan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1444 tahun yang lalu. Ya. Bahkan ada yang lebih parah lagi, hadirin yang dirahmati Allah. Apa yang lebih parahnya? Makkeda Nabitta, engka seddi wettu matti ri accappa-capparenna lino, yaitu akhir zaman. Kita ini pada saat ini. Narekko engka tau mappau makkeda la ilaha illallah, masele tau di seddena, teppagora, "Eh, bacanna nenekku." Yakku kede bacanna nenekna, berarti ambo'na napake. Coba kita pikir, hadir, alhamdulillah, di zaman ini masjid-masjid kita masih diributkan dengan tauhid. La ilaha illallah. Kenapa kita dianjurkan berla ilaha illallah, hadir yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Dalam satu kisah, hadir yang dirahmati Allah, ya, engka matti narekko dipalalenni te di sirat, ya, engka di atas sirat. Mudah-mudahan bukan ini tema saya yang malam pertama, saya lupa-lupa di mana saya bawakan tema ini. Ya. Engkani Nabitta di liwenna sirat. Lalu dia menghadap kepada Allah di arasnya. Engka ke arasna Puang Allah Ta'ala, ini sering jadi perdebatan ini. Apakah Allah memiliki aras? Engka. Malu misseng pesta pole umita, innapa? Tapi ada dalam Al-Quran. Aga napau Korangnge, "Inna majoppui rabba puammukumullahu," iyanaritu Puang Allah Ta'ala. "Inna rabbakumullahu allazi khalaqas samawati," pancajiangngi langi'e, "wal ardi," nennia tanae, "fi," ri lalenna, "sitta," enneng, "ayyam," esso. Dissessi makkeda, "Onneng ji pale essonna nabbu Puang Allah Ta'ala di lino." Purana nabbu lino Puang Allah Ta'ala, "tsumma stawa alal aras." Nainappai menre ri arasenna. Berarti ada arasnya. Alena pa. Aga napogau ri arasenna? Tennia minum kopi. "Yughsyil lailan nahara yatlubuhu hasisa." Amma taroki pallao-laongenna essoe na hennie na aja nassibetta-betta. Bagaimana gawatnya kalau di Mallawa mau malam, di Cempa mau siang, di Juppandang elo mangaribi, di anu elo upi tangasso. Tapi apa kata Allah? "Yughsyil lailan nahara yatlubuhu hasisa." Dia mengatur peredaran siang dan malam menurut kadarnya masing-masing. Kemudian setelah itu, Allah ingatkan kepada kita. Apa? Betapa kecilnya manusia itu, kata Allah. Kenapa bisa? Narampengi Puang Allah Ta'ala. "Inna syamsa," majeppu matanna essoe, silice'ji namacora lino. "Wal qamara," ulengnge, silice'ji namatajang wenni. "Wan nujuma," kitengnge yang bertaburan di atas angkasa, satu bintang lebih luas daripada dunia. "Musakhkharatin bi amri," tunduk manengngi ri parentana Puang Allah Ta'ala. Matahari, bulan, bintang, musakhkharatin bi amri, tunduk manengngi ri parentana Puang Allah Ta'ala. Lalu bagaimana kita yang tidak seperdua dari besarnya matahari? Bagaimana dengan kita yang tidak seperdua dari panasnya matahari? Bagaimana kita dengan yang tidak seperdua dengan terangnya bulan? Masih banyak kok di antara kita yang tidak bersujud kepada Allah. Maka Allah ingatkan, jangankan kamu, matahari, bulan, dan bintang, musakhkharatin bi amri, tunduk kepada Aku. Peringatan buat kita, hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Jadi mudah-mudahan malam ini kita ingat diri kita kembali. Engka seddi ada panrita, engka kedda haddese, tapi banyak yang mengingkari. Tapi kita ambil baiknya saja. Agaro ada panrita yang makkedai, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Man arafa rabbah la'iyal fi jannah." Yang pertama, Man arafa nafsa, nanigi-nigi missengi watakkalena, faqad arafa rabba, majeppu naissengi ritu puanna. Man arafa rabba, nanigi-nigi missengi puanna, la'iyal fi jannah, engkai matti ri lalenna surugana. Pertanyaannya adalah, apakah kita sudah mengetahui siapa diri kita sebenarnya ini? Walhasil, yang kita tahu adalah nama kita. Makkeda sitopanritata, untuk missengi ale'e, engka tellu pakkutana elo dibali. Ada tiga pertanyaan yang perlu jawaban untuk mengenal diri kita sendiri. Yang pertama, pole kennaki napancaji Puang Allah Ta'ala. Dari mana Allah menciptakan kita? Yang kedua, aga akkattana Puang Allah Ta'ala napancajiki. Yang ketiga, meloki lokka kega ri engkatta napancaji Puang Allah Ta'ala. Cukup tiga ini saja kita jawab. Sudah selesai. Diksenni toleta. Hadirin yang dirahmati Allah, kita kembali pada pertanyaan pertama. Mohon maaf, Ibu, saya senang berinteraksi dengan jemaah karena mungkin itulah cara dakwah saya. Yang pertama, pakkutananna, pole kegaki napancaji Puang Allah Ta'ala? Tenna menengi ri tanaiki, Ibu, kira-kira apa jawaban? Pole ri tanae, ada mi jawaban. Kalau bapak-bapak, masa nacauki ibu-ibu ke bapak? Pole tonji ri tanae, berarti pada-pada pole ri tanae. Engkana pole ri ae. Engka to gawa pole di angingnge, pole di apie, pada sulapa ro. Iya. Cocok betul. Kullu Adama min turabin. Sesungguhnya nenekta Adam riabbuki min turabin, pole kurumai ri tanae. Tapi pona tennia na tana riabburangi. Nenekta ja Adam. Ya. Lalu dari mana manusia diciptakan? Tidak usah cari di akal kita. Kita cari di Al-Quran. Kenapa? Umpana tu Korangnge. Semua tentang penciptaan manusia ada di dalam Al-Quran. Biasa napuada timu, biasa nalaloang lila, biasa napusadda-sadda, tapi enna namaddetto ri ati. Kenapa? Labo aja nadidisseng kedaga dipau. Makkeda Puang Allah Ta'ala ri lalenna Korangnge, "Falyanzuril insanu." Biasa kan dibaca ibu di? Aro, biasa. "Falyanzuril insanu," aganna rekko pada mattangnga'ni rupa tauwe. Aganna rekko pada makkutanani rupa tauwe, "Mimma khuliqa," pole kega ripancaji, pole kenna ripancaji. "Khuliqa mimma indafiq," podangi Muhammad, "khuliqa mimma indafiq," naripancajiki pole ri wae tassiae. Aga kira-kira wae tassiae ro, Bapak Ibu? Wae sellang? Tania. Wae? Tania apa situ wae Aqua. Wae manni. Iye. Pole ri wae tassiae, kennai pole, kennai pole wae tassiae, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Yakhruju min baini sulbi wat taraib." Wae tassia massuke pole ri pallawangenna sulbiana uruwane'e nennia makkunraie. Berarti wae manni. Dari situ kita semua, Bapak Ibu. Panna pagaga wengkalinga tujuppanna ripancaji pole ri tambagae. Na toppa pole ri bessi gellingnge, lebbi pasiulangnge. Karena Allah mengatakan, "Tsumma khalaqnakum nutfah." Sungguh engkau diciptakan dari setetes nutfah yang hina. Ini kata Allah dalam Al-Quran. Nutfah yang hina. Maga na biasa matuna ro mannie, Bapak Ibu. Kalau sekarang minyak kelapa berapa 1 liter, Ibu? Minyak telur, minyak sanggara. Yang 20 mau saja, Bu, di? Iya, yang 20 mau saja. 20 bellinna siliter minyak kalukue. Iga lo melli wae manni sibotol-botol na 5000. Tidak ada, Bu, di? Berarti lebih mahal minyak kelapa daripada ancajingetta. Maga pi na malebbi ro mannie? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna akramakum indallahi atqakum," ketika dia berubah menjadi manusia yang bertakwa, karena sungguh orang yang paling mulia di sisi Allah adalah orang-orang yang paling bertakwa di sisinya Allah. Ya. Ompo ki pakkutana to malebbikkeng ke hadere. Tabe taddampennang di sorobangnge, di. Maksudnya, iyaro ustaz ke asala ciri khas ro kapang anu ero. Aga senna selendang. Tennia ciri khas pallullu puse, di kupuse ki. Nanna gaga tisu. Masalah mila keda tadi kudutta belo kalulu kupuseku. Nah, itu satu. Jadi tujuannya selendang untuk lap keringat. Yang kedua, iya tu ustaz ke biasa kudunding takziah kutonni ro sumpajang Isa. Nenna ditarongi sajjadah. Jadi ya tonne jadi sajjadah he. Yang ketiga, kumuling na tangnga benni na doangi, ya, na turun. Jadi banyak, jadi bukan gaya. Engka ki gunana, kega ni gangkana denre, Bapak lupa ini. Kami ya kaluku. Opo ri pakkutana, Bapak, kenne kua carana ro Puang Allah Taala mabbuki mani mancaji tau. Eh? Ah, kita ingat lagi Al-Quran. Makkeda Puang Allah Taala, "Tsumma khalaqnakum nutfatan." Neneta riolo laugi, napake diayake sebagai paggerak. Neneta riolo. Pak Nabitta riolo, bismillah ji ku anti racun, nainungi racungnge na bismillah reppaki. Idi dibaca ayat kursi bikka 40, diarengngi racun, lenneki. Kenapa keyakinan kita tidak sama dengan keyakinan Rasul? Neneta riolo nabaca di "Tsumma khalaqnakum alaqatan mudghah", nagaga, berarti mette mage napake paggerak. Aga natellekang ede ayake, ayat simula jajinna rupa tauwe. Maga namakkeda to matoatta ayat simula jajinna rupa tauwe? Tengkalinga bettuanna. "Tsumma nainappa khalaqnakum min nutfah", naripancaji ko mennang, min pole koro mai nutfah ri wae, wae manni sitetti. 40 essona ro mannie ri laleng, ritaro ri laleng bubana seddie tau mangideng, naripinrai mancaji cera. 40 siessona ro cerake ritaro ri laleng bubana seddi to mattampu, nariabbu sikerre juku. 40 siessona sikerreke juku ritaro, nariabburanni kabuttu. Genneki 120 essona yareka patampuleng, naritutu nasibawa uli. Jadi 4 bulan itu tampu'na makkunraie, patampuleng tampu'na makkunrai, Bapak. Akkedoni itu bubae ri laleng buba. Betul ji, Bu? Alhamdulillah, Pak. Iyaro aku tanai ke penna pakungka tampu iya. Jadi apa misalnya, Bu, to? Nek ku cocok ji berarti pada-pada ji nasengi Puang Allah Taala. Iya. Patampuleng. Mulailah. Sebelum dia ditiupkan masuk ke dalam perut seorang perempuan yang mengandung, ripatudang-tudang muni laponnya. Makanya manusia itu memiliki lima alam. Yang pertama alamur ruh, yang kedua alam rahim, yang ketiga alam dunia, yang keempat alam barzah, yang kelima alam akhirat. Idi engka di wenni ri onrongngewe, engkaki ri pattengnga-tengngana akkalinongnge. Dua ni labe teddi ngerang, dua toppi mangolo teddi coba-coba. Almarhumah ibunda kita sudah berada di alam keempat, di alam barzah. Tapi de itanna lao diolo di alam akhirat, natajeng manengngi. Kedai ga seddi maddeppe lao ria. Iya. Tapi biasana tue-tue tonja diolo. Kunna pale telo tuai diolo, iya pa dimunri. Hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah empat, apa di, aga pale dipatuda-tudana iro nyahae. Ri wettu ripatudanna nyahae, engkae di alam ruh, elo dipalecce mattama ri laleng bubana seddi to mattampu, riutanai dolo laponnya. Berarti tidak ada satupun manusia narekko bubana tonjang makna napolei, nanna namakkekkeng janci ri Puang Allah Ta'ala. Termasuk Yahudi, termasuk Nasrani, termasuk Jepang, Australia, Belanda, semuanya pernah berjanji di hadapan Allah. Bangka tonjang nyahana. Nyahae ripatudang ri Puang Allah Ta'ala, namakkutana Puang Allah Ta'ala, "Alastu birabbikum?" Tennia kaya Puammu? Makkeda lapong nyaha, "Qalu bala ya syahidna," wassabbiangi majeppu idi Puakku. Maka ditiupkanlah ruh ke dalam rahim seorang perempuan yang hamil, pas patampuleng akkedoi bubana. Makkedani buke biasa gatti ku bapana, "Edi sippu'na anakmu he, edi uttu'na he, nja mutenre ke didi paulunna itu. Nja to mutenre ke didi pa inge'na tatambangi matu pinyakna." Jadi boleh. 4 bulan. Tepu Tepuni ajena, tepuni matanna, tepuni lanro alena. Tetapi ennapa nadipassuki, ammagi nennapa nadissuki, nenna natambang. Naloranangi massukkuru Puang Allah Ta'ala tau mattampu'e, anak ditampu'e, naloranangi makkusiwia tau mattampu'e, naloranangi mappikkiri tau mappattampu'e. Tellu iro rupanna. Nalorangi massukkuru anak ritampu'e. Nalorangi makkusiwiang indo anak mattampu'e. Nalorangi mappikkiri lakkai mappattampu'e. Aga la napikkiri uruwane mappattampu'e. Iyaro anakku di aserai uleng 10 esso laleng bubanna indo anakku, kenna ro mala nyaha. Natuo. Anu gare Pak Ustaz, nyahana ando'na nabagi dua, kau poso itu mana? Gula nabagi dua nyahana emma'na, emma'na opa kuttuppui na ngosa. Aga nanrero natuo gangkanna siagampuleng. Gare Pak Ustaz, nanrena gare ma'na nalato saisa. Jadi ku konro nanre ma'na nabbe ni alena. Bukan nafas ibunya, bukan makanan ibunya. Itu karena kuasanya Allah. Tidak ada jendela antara bayi dengan perut ibu, tapi Allah menghidupkan dengan nafasnya tersendiri. Tidak ada tempat menyalurkan makanan, tapi Allah memberinya makanan dengan kuasanya. Di situ kita berpikir, akko di laleng buba mupi narekki dalle Puang Allah Ta'ala, maga taba-tabata di lino na narengi dalle Puang Allah Ta'ala. Banyak orang yang stres di dunia ini. Karena kenapa? Seakan-akan tidak diberi rezeki oleh Allah. Enna lagi namu millau kamase, enna pa mullari, enna pa muakkita, enna pa muajappa, enna pa muakkekkeng. Narenno dalle Puang Allah Ta'ala laleng bubana emma'mu. La ayatil la'allakum tashkurun. Tanda-tanda kebesaran Allah supaya kita bersyukur kepada Allah. Genneki asara uleng 10 essona, yakku lebbikinna nasiaga lebbinna, akko kuranginna to nasiaga kuranna, makkedasi Puang Allah Ta'ala, wallahu, naengke Puang Allah Ta'ala, akhrajakum, napassuki mennang anake, min pole kuromai butuni bubana, ummahatikum, indo'na mennang, la degaga, ya'lamuna, naisseng, syai'a, namau cedde. Siapa yang mengingkari? Tidak ada. Allah mengeluarkan setiap anak dari rahim ibunya. La ya'lamuna syai'a. Degaga naisseng namau cedde. Bahasa Indonesia tennaisseng, bicara Ugi tennaisseng, mati-mati tidak ada. La ya'lamuna syai'a. Gennepi 40 essona napasusu, nabissa, naepa, nainappa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ja'ala lakumus syam'a," nainappa wareng paringkalinga, "wal absara," waretto pakkita, "wal af'ida," waretto ati, "la'allakum tashkurun," sarekkuammekko mennang naengka massukkuru lao ri Puang Allah Ta'ala. Tapi pernahkah kita bersyukur karena penglihatan ini? Pernahkah kita bersyukur karena pendengaran ini? Ya, tukku pura manre konro lao di seddi gau, nanyameng-nyameng konronna, situju-tuju lunra'na, napejjena, pessinna. Aga tapau, iga tasappa, Ibu? De, pennasunna, Bu, de? Ya, tu manre konro nyamenna situju-tuju napejjena, kaminang bunga tasappa iga? Pannasunna. Padahal namauki magello batena nasu kamase. Iya kungingngita meni lammokko konro. Kenne dia sappu, konro nangingngita. Ena tu nadipuji-puji to dolo cedde isi. Makkeda mappuji ka lao ri Puang Allah Ta'ala nasaba engka upi risikku jadi pappadopi sappo mabbarisike. Napagaga luttu sipappa. Iya, tapi kan kita kurang. Pokokna sipa konro, iya nek dinasu. Dicari juga pannasunna nek pura kita ikut alhamdulillah ya, segala puji bagi Engkau ya Allah masih memberikan gigi kepadaku. Sitengnga mate pahana rekko ngingi bene kasi. Konro tetterri mita konro. Padani dinni diarenga konro na to peddi isi. Logo diterri. Allahu Akbar. La ayatil li ulil albab. Tanda-tanda kuasa Allah bagi orang yang berpikir. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jadi kembali kita ingatkan diri kita sendiri, hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, ketika ada saudara kita dalam keadaan sakaratul maut, ya, Ini satu pegangan, siapa tahu engka di lau-laungetta, yarega sisenna bidi siajitta na untuk cellengi siajinge na napikke kasi mammadang, kita datang. Sebagian orang bertindak salah atau kurang tepat. Kenapa kurang tepat? Akko diobbi kede madang yanu kamasai, lao ko gatti mitai. Lao toni nappa di bola terri memang ni nappa lettu. Lettu di bolana nguammo tonni ha. Pusa, wae mata sibau-bau, lao toni di seddena to mammadangnge. Nagenggo to panno, ringerrakko polo, ringerrakko polo. Aganna talorang nengerra sapinna. Aja natagenggoi, aja to natagorai keda maringerrakko, lawi dicoli ataunna, e sappo, e polo, yakku tennaulle nammette timummu, yakku tennaulle namappau timunnu, accicoerika, la ilaha illallah, degaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Engka seddi wettu namakkeda Nabitta, "Ya sahabat, suatu persoalan yang paling berat bagi orang hidup adalah ketika sakaratul maut." Kenapa ya Rasulullah? Yang pertama sakitnya, yang kedua godaannya. Bagaimana sakitnya ya Rasulullah? Berkata Rasulullah, "Yakko missengngi peddi'na riasengnge, narekko ripassisalla'ni tubu na nyawa, iya 60 taung sitiwi, iya 50 taung sitiwi, yarega iya siminggue mi sitiwi." Sippada naseng Nabitta peddi'na, narekko engka bembe tuo narialai uli'na, sementara dalam keadaan hidup sampai selesai. Atau sippada narekko nahettaki peddang-peddang matareng di seddie onrong bikka 300. Pukulan pedang yang tajam dalam satu tempat sebanyak 300 kali. Atau seperti menarik tulang ikan dari ekor. Iya, ko duit itu ya, kebutuh. Bale na pole di ulunna jadi paso, na jana manega apa bilang capai kamera renniki. Tapi berkata seperti menarik tulang ikan dari ekor dan dari ekor sampai kepala, diruinnoki. Tasaka, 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 begitu sakitnya. Rasa sakitnya. Godaannya, berkata Rasulullah, "Eh sahabat, pura jo mita bakke na temui lalat. Apakah kamu pernah melihat bangkai yang dikerumuni lalat?" "Pernah ya Rasulullah." "Berapa ekor lalatnya? Dua, tiga, atau empat?" Makkedani lapong sahabat, "Ribuan ya Rasulullah." "Sungguh demi Allah, setan yang datang kepada seorang yang sakaratul maut jauh lebih banyak daripada lalat yang mengerumuni bangkai." Satu setan bawa anaknya, satu setan bawa hartanya, satu setan bawa rumahnya, satu setan bawa sapinya, satu setan bawa galunna, satu setan bawa dare'na. Supaya kenapa? Kita lupa kepada la ilaha illallah karena dia mencari teman. Oleh karena itu, ingatkan kepada saudara kamu yang dalam keadaan sakaratul maut kalimat la ilaha illallah. Degaga puang sangadinna. Magi nawedding? Engka adanna Nabitta. Makkeda Nabitta, "Man qala," nanigi-nigi wedding puadai, makkedae, "La ilaha illallah," degaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala, fi ri lalenna, akhirul cappa'na, kalam ada-adanna, dakhalal mancajiki ise, jannah suruga. Ih, itu baik, bagus. Malomo tama di suruga. Malomo. Dipau la ilaha illallah tama di suruga. Ih, Nabi taruh kata. Ustaz ki mappalettu bahang. Ya, kupakku itu balik Pak Ustaz aja, aja sumpah aja. Aja na dia puasa, puasa sesa-sesa. Aja tu nonton sidekka. Elo bete mati na dipau la ilaha illallah ke suruga. Betul. Tapi makkeda Nabitta, mappaue la ilaha illallah ri wettu mammadanna tauwe, nanna napabbiasa ri wettu cingkanna, ri wettu sagenana, ri wettu kejjena, ri wettu warasna, makkeda Nabitta, sippada naseng Nabitta, ku dipasopporiki salangkae sibatu bulu makkalebu. Berat. Taggappo'na ajena ma'na nagorai. Sisenna lo mate makkeddauni la ilaha kige pole. Ada satu kisah, Bapak. Engka seddi ustaz ni, tania iya. Ukuran ni. Jadi kami taseng iya. Iya. Iya, ustaz ke melli ki manu-manu beo. Manu-manu beo kan pintar bicara, Pak, ya. Iya, itu dipagguru ya. Agi-agi dipagguruangi, ya turun pau. Iya. Akhirnya ini ustaz beli burung beo umur 3 bulan, diajar bicara terus, tapi seddi ji napagguruangi. La ilaha illallah. Akhirnya 3 tahun umurnya burung beo ini. Assala engka to mabbere selleng elo mobbiki Pak Ustaz lo ceramah takziah. Assalamualaikum, keji Pak Ustaz? Makkedani manu-manuna, la ilaha illallah. Kege Pak Ustaz? La ilaha illallah. Nak naisseng mabbali selleng. Ya, la ilaha illallah terus-terus. Suatu ketika Ustaz ini mau pergi sholat maghrib berjamaah. Dia melihat burungnya tabrak kiri, tabrak kanan, lutut diaseng moppang. Sakarat. Ammadangi manu-manuna. Dia mau tunggu, orang sudah qomat. Ternyata akhirnya dia tinggalkan burung-burung itu, akhirnya dia ke masjid salat berjamaah. Pulang dari masjid, dia singgah kembali di tempat itu. Setiap hari sewaktu burungnya masih sehat, asal mau pergi sholat, Ustaz pasti singgah. La ilaha illallah. Ya, terus aja. 3 tahun, Pak, diajar kalimat setiap mau sholat zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, leppamuni Ustaz ke pagguru manu-manuna. La ilaha illallah. Maka dihafal mati oleh burung itu. Pulang Ustaz, rapa-rapa mupi ro manu-manuna. Lama-lama teringat Pak Ustaz, "Wih, ini burung saya kalimatnya la ilaha," maka naparingerrani ki. La ilaha illallah. De gaga, taggappo, takkiri kanan, taggappo la diolo, dimunri. Napagguru, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Akhirnya lengeng melapong manu-manu mate tanpa mengucapkan la ilaha illallah. Menangis Ustaz. Iyaro terrinna Ustaz ke, gangkaleng-kaleng indo anakna iya purengnge. Aggoreng anakna, "Maga bapakna?" Makkeda, "Mate manu-manuku, makna." Makkeda, "Aja na moterri na mau lima ullianjo." Makkeda, "Pesannya bellinna, suruh mai gatti." Maka keluarlah ibu, nalupai ki taroi passanggarasenna. Sudekna. Nalupai, natito asu. Makkeda, "Nenne kuloro ko sanggaraki manu-manuku." "Hei, ulupai kitti, bapakna." "Maga muterri to masenna 2 ji juta tu delliangngi. Lima ku lima, 10 ji juta. Enna kuelo mite wae matannu tetti." Tennia bellinna mana aga pale. 3 taung ni di manu-manuke puranna ulli. Bau isseng ja. Aga upagguruangi pale sosso. Asal leppa kukuru la ilaha illallah. Pikkiri'ni mana, de gaga na upagguri di galung. Enna kupagguri matematika, enna kupagguri bahasa Arab, enna kupagguri bahasa Inggris, enna kupagguri dangkang, enna kupagguri lain-lain sebagainya, enna kupagguri galung, addareng, cengke. La ilaha illallah bau pagguruangi manana tenna ulle pawi. Bagaimana dengan kita? Yang mobil ada di kepala kita, sawah ada di kepala kita, ikan ada di kepala kita, istri ada di kepala kita, anak ada di kepala kita, pekerjaan ada di kepala kita. Diulle muga karo cau maneng naripau la ilaha illallah. Mari kita kembali tanya, kita hadirin yang dirahmati oleh Allah. Ri cingkat-cingkatta sunnah tama'na nappasetta paui ro la ilaha illallah. Satu, keutamaan. Yang kedua, hidup ini yang kita cari cuma dua. Kesenangan dan ketenangan. Kesenangan tau mateppe, tau na nateppe, tau selleng, tau risalenna sellengnge, alias non muslim, padditta tekkeda kafir, non muslim naruntu, tau Jepangnge banyak yang senang. Tapi kalau mau mencari ketenangan cuma satu, kata Allah. Apa itu? "Ala bizikrillahi tatmainnal qulub." Hanya orang-orang yang selalu berzikir kepada Allah. Tau iya tulu makkusiwangnge melo ri Puang Allah Ta'ala, maringerrangnge melo ri Puang Allah Ta'ala, massikrike lao ri Puang Allah Ta'ala, tatmainnal qulub, ripattamarengngi atenna tennanang ri lalenna atinna tau malebbikeng. Jadi hari ini, malam ini, kita mulai dengan la ilaha illallah, la ilaha illallah, hadirin. Ada juga sebahagian, tapi di saliweng kampung bela-bela. Sebahagian daripada ilmu orang tua yang diwariskan nenek-nenekta, weddingngi na ditarima na dipake. Sebahagian weddingngi dipikkiri, sebahagian lagi parelluni diabbeang. Tidak semuanya harus kita pakai. Engka tu pabbasanna neneta riolo, engka na seddi anak burane, sadde tokkeke. Kedde tokkeke, tokke, kedde ni bottinga. Tokke, na. Tokke, bottinga. Tokke, na. Paja tokkeke mette. Tappa makkeda ciceng pi tokke dongo. Narempet tokkeke iga, iga ngare kadonga, tokkeke are kalena. Maka lo pacce iki heremu lo di tokkeke. Engka to tau. Eloki minreng doi sappo na denna gaga alasanna. Tau sigandeng napagandengnge, tau eloki digandeng napagandengnge, makkedani, "Tallau di bolana anu de minreng doi." Paelo kita melli kaluru, dinenna gaga doi, nattiamba te kaluru. Jajaga na pale alasan, makkeda ko lasa anakku. Sigandeng. Kompak niro. Sigandeng ni lao bolana siajinna pangkengka ro kasi siajinna. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Attama, oh, nabu meni rupanna rokkinna ikko nammase-mase dita. Ane di bolong, ide di berluang. Iya, kemari ka, Deng. Oh, anu-anu ri, mulai. Magai, malasa. Wih, mulia di pabura, kau mulia. Iya, na baru elo kai, mas nen aga duiku. Jadi siaga kira-kira perlu? Na jana do 1 juta. Teppa mette ciccake. Ah, ita niro sappo pattoje ciccake, arena gati duimu. Au teppa lupa la pasti aja malangi de 1 juta. Ba apa toje ciccake? Apa hubungannya? Dalam Islam ada namanya tahayyur, bukan takhayul ya, tahayyur. Tahayyur adalah meyakini bahwa makhluk-makhluk itu dapat, suara burung atau apapun, dapat memberi manfaat atau mudarat kepada kita. Saya teringat dulu Bapak taddampengeng. Jam berapa tadi malam selesai takziah? Jam 9, Budi, 10 menit. Iya. Saya ingat waktu saya SMA, saya lahir besar di Makassar, adalah pegawai RRI, ibu saya adalah guru agama, jadi alhamdulillah. Ya. Mulingi, kebetulan dia lebih cepat datang daripada saya. Mulingi sekolah setengah lima, SMA. Agaro, tapi najaguru ka silokku di, balikku, bang, tanya silokku. Ku silokku naitakku najaguru. Najaguru ka balikku di sekolah linro, najaguru buccu pada tello. Jadi lettu ka di bolae, naita naro lapong tomatoa, kede, "Iga suro ko melli tello?" Kede, "Kega tello?" Kede, "Atu di linro mupaddoe." Makkeda, "Tania tello e, di buccui." Kede, "Waga nadi?" Kede, "Najaguru." Kede, "Aja muattama di bolae kunna mukka bale." Kede, "Mitau ka. Loppo tanre." Makkeda, "Mauki, lao ko mukka bale." Makkeda, "Tajengi dolo, manre dolo pale, pa malupu ka di." Kede, "Anre no gatte." Jadi setelah saya makan, mangngaribi toni, kede, "Alhamdulillah. Wajai teta manre o." Supaya nadapi ki mangngaribi, nenna nasuro lao kakkuro, patau loppo tanre. Ye. Ri puranna mangngaribi, purani manre te sau sumpajang isa, makkedani, "Tallau di bolana muremu." Keda, "Untuk tallau tareka?" Keda, "Oh, iya na itu." Laona. Jadi, uya itaro ditimpa lamari, mala kaci, mala kaluru, engka tu colo aju diaseng agogo diolo. Nah, itu bapak. Agogo, penampilannya gambar perempuan seksi. Waktu laja topa ibu de. Iya. Ya, naro di TV. Lepas ni lao di pasar Banta-Bantae, melli manu sikaju. Berarti ditira toppa manu, jadi urekeng-rekeng 250 sebulan. Modala'na. Iya, de ne lao di bolana murri makkeda age, dinde. Kede de anu reka de, na ciceng jigare dia mbak de na tapputara na buccu linrona. Makkedani ro amure dia, iya na itu ka masena maringkalinga te pappaseng tomatoa. Makkeda iya na baru sompa pelo ka mingkalinga paseng tomatoa. Makkeda di lao di mana patudang na dikasie. Pura ro dipatudang dikasie dialanna bangkung kuaseng elo dihetta. Ternyata iya ro buccu ditenre-tenre cedde bessi. Diaga senna, Bu? Iya, dipakuni ro kapang. Pura ro makkeda, engka paddoangeng lawarekko dipamutihirang nakkaluru nasiolo namanu sikaju, makkeda tania tihira kittau. Tania yatti tu. Keda apa lagi dipaddoangengnge, enja mutino kunna muapa lagi. Ya kusiruntu ko walinnu baja amba dioloi, keda ka iya, insya Allah kumme haja. Pada loppo tanre. Jadi napaguru na makkeda ro ba, na iya ko loki dibaca baco. Nah, kan anu mure uja. Iya ko loki dibaca baco. Ko elo nompilaiki bolae, makkatenni masse ko ri kosinna bola, sumpangnge. Mattangga ko lao ri matanna essoe, nappa ko, apa, makkatenni masse ri kosingnge, nappa mubaca. Makkeda kaga nabacanna mure, keda cinampa ukira pingkalingai, makkeda tauwe. Bessi gelli kuattanjengi, sitanre bulu matanre. Murapipi bulu'e mulle rapika, mureppapi ulengnge mureppaka, jokkaka kupalliwengngi, soeka kupalalloi, mappatenre ati, mappakerrong pulu, mappakerrong pulu, mappatenre ati, barakka appatudu no ciceng. Nah, appatudu paggera'na gare. Ada ai. Puranna wala ro bacae, mahe pada nyari nappa wapala. Jadi nau tinro. Sisenna ele aju matto-mattonna bahan upake sepatue, upasang ranselku, ajuku makkeda iya lasu cinampe. Pokokna, naciceng linro cihali upabbuccu, upabbuccu maneng metto, ku cinampe. Papole na caritanna idi, papole na tareka. Iya. Jadi aga engka ni ompo ceddi matanna essoe, iya pagare najaji ku ke matanna essoe, jaji ku pahosi kinna najaji bacae di. Pannaga mata esso. Iya. Ayo ompo ni matanna essoe, wakkatenni masse ni ro anue. Usenna bola baca ni. Bismillahirrahmanirrahim. Bessi belle kuattanjengi settanre bulu matanre murapi ki bule mulle rapika, mureppa pi ulengnge mureppaka, jokkaka kupalliwengngi soeka kupalelloi, mappakerreng pulu mappatenre ati, baraka patu duttoje nanno. Tapi iyaro bolau, bola diawa diase, na diase ka basai. Na kebetulan iyaro pepunna pepun tabu. Jaji patuddu kuno lopo anyeu. Lopo na je to pakedaka bah liwa jaji dibacae di. Sedangkan pipun na tembus. Maitta, maitta, makecce dolo seddi mana ceddi, di. Jadi odo-odo urui, menre urui. Muhamma putih dolo nappasella. Kedda ga baca de gaga buah-buah di. Nanna pa kusti runtu bali na dua ni rugiku. Beccu tonni ulukku, lo tonni hitiku. Aga narokko jaji nauma. Perlu diperhatikan itu. Kenapa sekarang ada gantinya dari Al-Quran yang Allah sendiri yang ajarkan, apabila kamu takut dengan sesuatu, maka bacalah, "Bismillahilladzi la yadurruhu ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas sami'ul alim." Nasaba sibawaka asenna Puang Allah Ta'ala, la yadurruhu, de gaga wedding makkasola kuritu, lahu ma fis samawati, iya engkae ri ase'na langi'e sibawa ise'na, wal ardi, engkae ri tanae sibawa lise'na, wa huwas sami'ul alim, na engkae Puang Allah Ta'ala Puang maringkalinga. Selesai. Ya. Jadi kembali kepada Al-Quran. Apa hebatnya Al-Quran, Bapak Ibu? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Lau anzalna," tenna menengnge kuritu korangnge, Al-Qur'ana korangnge, "ala jabal," ripaturungi lao li bulu'e, "la ra'aitahu," aganna majeppu mita naritu bulu'e, "khasyi'an mutasaddian min khasyatillah," ancuru tassia-sia nakarena mitau'na ri Puang Allah Ta'ala. "Wa nadribuha linnas," tapi iyaro korangnge napattamaki tauwe, napaturung ri laleng baro-barona rupa tauwe Puang Allah Ta'ala. Engkai Fatihah ri lalenna baro-barona ibuke, engkai An-Nas ri laleng baro-barona bapak-bapak. Kepada seorang hamba yang di dalam dadanya masih terpendam ayat-ayat Allah. Iya, jadi syukur kini. Seperti alena Korea kita, Ibu Korea di dalam, yang di dalam dadanya terpendam ayat-ayatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gunung saja hancur berantakan, tapi yakin kepada Allah melalui Al-Quran itu. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi banyak baca-baca itu dalam Al-Quran, Ibu. Iya. Engka toro doa ibu-ibu. Nah, kutana toni dia magi rupa ustaz bapakna. Kedaga magami mesti bapakna. Biasa nasa jalene lalu minum kopi di saliweng bola, nalettu aju pandang. Tapi naga ke demi ibu dia. Nah, itu artinya, tabe ibu, taddampengeng maraja. Makanya Nabi ta, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Namauki tenna menengnge engka uruane, ya. Maja messang dita, kasi-asi dita, matuna madongo-dongo, tapi kuna tenrekki nikka, maka ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, iya uruane sebagai pangngului ri lalenna bolata. Tidak bisa kita perintah suami kita, itu perintah Allah. Jadi siapapun kita, Ibu, kita harus sami'na wa ata'na, maringkalinga nennia makkicoe ri ada-adanna lakkaitta. Termasuk memberikan kebahagiaan kepada suami. Sebagian perempuan di luar sana, di Jepang, Jepang aja kami dulu, kalau dia tahu kan. Jepang, ya. Iya, jadi mulai kilo-kilo solo. Iya, jadi mulai kilo-kilo mangarisang. Iya, jadi mangode kilo-kilo apa nih? Ya, ini tuh. Iya, kilo-kilo massolo pammasena Puang engka tu hajunna, da kuna pake. Lettu ni alena digauke siapa nang kau tidak denena. Tapi nak gaga ki dimai. Iya. Sillana nappa tette 5 mammodeni. Abbangi masigi kete putoni modena. Mangngaribi diparingerrani di lakkena kero mana mangngaribi ki lao ke sumpajang. Nakkeda muni lakkena lakke dongo di. Nauwita mappammula ka tette 5 ke di mabbedda. Namusuroi ka sumpajang mangngaribi. Lelle maneng bedda ke bapakna. Baja pasi pangku mangngaribi baja. Coba Ibu, tapi tidak ada di sini. Kecantikan itu miliknya suami kita. Tapi kipikir, Ibu, nasunrennang itu galungnge. Punna naputta bale. Untung runtuki. Coba bayangkan. Ya. Elonaro, barang siapa yang membuat seorang istri yang membuat suaminya bahagia, maka dia pun akan dibahagiakan oleh Allah. Dan Allah akan meridainya selama suaminya bahagia terhadap istrinya. Carana, Pak Ustaz, ammode-mode. Iya, Pak. Yang dikatakan cantik bukan cuma wajah. Ya. Titik tidak pernah membuat tinta. Tapi tintalah yang membuat titik. Ya. Cantik itu bukan yang membawa cinta. Tapi cintalah yang membuat semua orang jadi cantik. Ya, jadi itu yang kita belajar. Jadi, kecantikannya bukan dari waras saja. Kalau cinta hadir, mulai dari wibawa kita, ya. Cara-cara tangka tu adanna to marinritata riolo. Sappaki makkunrai, iyareka uruwane, narekko mabboko, mabboko salakai, narekko mangngolo, mangngolo ulawengngi, narekko massedde, massedde tambagai. Sappaki, Ibu. Sekarang kita lain, mau cari istri, cari di diskotik. Yang putih-putih poppanna. Macet titto. Engka anana nappa siminggu na tittoranni. Genneki sitaung dipitto ni dia anakna. Ayo sedih. Kenapa tempat carinya jodoh salah? Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyaro biasa, Ibu, beda-beda tauwe dipake te barakka'na neneke. Ah, iya, nek dia dipake te barakka'na neneke. Engka tu naseng neneta dia cenning rare, Bu. Engka ja kapang, Bu, di? Engka ja sisa? Iya. Engka ro cenning rara kupake te bedda, Ibu. Tapi bedda pipa, Pak. Iku tania bedda pipa, na jaji. Nomor 4 to, Pak. Kan nomor 5 na pagi te bacanna. Iya, nomor 4 ji wisseng, nomor 3 na nomor 5 na wisseng. Ini aga bedi, Bu? Awe, biasa na ni Juma pada bagian. Tapi taruh di balik jalan di barakka'na kami sike. Iya, kungkan ero. Bedda pipai nomor 4 ke, Ibu. Purani cemme-cemme, ne cemme pada lo sarana, Ibu, de. Purani cemme-cemme, ditaruh di pale jarie. Iya, kungkani di pale jarie, ingerrani asenna lakkaitta. Pala dibaca itu. Ne asenna tonna lakkaitta tengero, aja na lakkainna tauwe. Assiamba kita. Bubura ro alami ro beddaki nappa tabauni. Bismillahirrahmanirrahim. Misalnya ibaca asenna lakkaitta, tapi Bapak Ibu de, dibaca. Bismillahirrahmanirrahim. Cani ri timukku baco. Magi cani ke, Ibu? Manis. Naparo? Nappa di timunna. Oke, Ibu. Cani di timukku baco, tebbu ri lappa-lappaku, nange-nange ri daramu, lete-lete ri nyimmu, mpare ka ri tau-tau matannu, makkatenni ri paddippung atemu. Sangadinna iya muita baco. Mutuju mata, mupariati, mupobarakkada, mupobicara, namanyameng nyawanu. Emma kiciceng, Ibu. Barakka. Tennaulle minung kopi mabela lakkaitta. Tapi kutai posi tarengi Allah. Jamba-jamba lakkaitta bitottoppa. Syarana kutai posi. Isi minggu mi tu tapi tai posi lao di rumah sakit. Iya, ro gallo paddoangengnge, iya. Tama ni kapang mudi. Pakkuni Juma ki bikka tellu ni Kammisi, kiciceng bahan lari. Iya. Akko purani ro makkeda neneta, assibau patu baca na sara na jaji. Ah, dipake tonni sara'na, Ibu. Aga sara'na? Ripabbiasa timue cabberu. Pa mauki baca pole Soppeng, pole Kajang tabaca kutuyo timutta tuli mattimussuna. Mitau te, mitai. Jadi dipagguru syabberu, senyum. Senyum, sedikit-sedikit senyum. Senyum adalah ibadah, sedekah. Iya. Ah, na kuisseng Pak Ustaz, tak lupa ku motong ni rupaku. Nanna namawato kellu na jadi syabberu. 5.000 rupiah modalana bae. Ini sejumaki. Lao di Pasar Cempa. Lao ki sapa kiro gorai kada 2.000, 2.000, 2.000. Lao ni cekin dulu. Aga ta cekinang, lao melli ro pada cipi-cipi sikuju. Apa namanya? Paccipi rangino. Paccipi, ya, engka tu ta 2.500 silice. Ya, ku silosing, ya, bangsa ro, persis. Ah, jangan tali silosing, pak dua je lagi pake. Iya, melli ni dua, kotak 2.000 rupiah seddi, berarti engka pasessunna 1.000. Leppa de masigi kettang di celengangnge. Iya, naro dua ni aja temme kina ada gitu. Ditiris di bolae, pura pitai sempajang isa nappa dipake. Carana pakei, kuelo ni tinro, rui ni heta atau wello dia tau, seddi senti. Nappa disipi. Abe, we, pakkuto sipi toi. Elao ni tinro. Insya Allah baja ku moto itu. Cabberu tangilota. Nataro boro. Iya. Jadi penampakan pertama itu adalah keramahan kita. Ya, bagaimana kita? Iga la do pergi kutui macai tadi ta. Kenapa nak bicara sini? Tahu nih. Tapi coba Anda sambut orang lain dengan senyum. Tahu nak ke lagi na siseng. Gello paro yanu. Nih tata cabberuna. Kecuali ku peddi sitta. Inja tasubbola. Peddi sitta nangka to cabberu didi nangka jabatu di olota. Amanna. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Jadi kembali, ada dua hubungan yang perlu dijaga di dunia ini. Hablum minallah wa hablum minan. Kalau kita dosa kepada Allah, maka tobat adalah pelampiasan, maka tobat adalah jalan keluarnya. Tapi kalau kita dosa kepada sesama manusia, tidak ada jalan lain kecuali kita memohon maaf kepadanya. Makkeda Nabitta, de natarakka ciwali ajena seddie tau ummat Islam, ummakku, mattama ri lalenna suruga, sangngadi purai ripassiruntu ri tungke-tungke tau iya purae nabali seddie masalah. Tidak akan menyeberang satu kaki umatku ke dalam surga sebelum dipertemukan kepada orang-orang yang pernah ada sangkut pautnya. Apakah dia jasa, apakah dia uang, apakah dia segala-galanya, tidak akan. Ya. Jadi makanya ibunda kita telah mendahului kita. Ya, ko engka ada-adanna lao ri idi bali bola, tetangga, keluarga dan apa yang mungkin tidak dengan sengaja dia menyinggung kita, tidak dengan sengaja dia menyakiti perasaan kita. Malam ini kita maafkan. Anak kuliah Pak Ustaz, maafkanlah barang siapa yang memaafkan kesalahan daripada saudaranya, maka Allah pun akan memaafkan satu kesalahannya yang seberat dengan kesalahan saudaranya. Begitu indahnya Islam, hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Jadi kembali kita ke agama kita, iya, lisui paling. Innamal hayawatud dunya illa mata'ul ghurur. De'ki gaga atuo-tuongenna lino, sangadinna atuo-tuongeng yang bercanda gurau saja. Accule-cule naseng Puang Allah Ta'ala, tanya Nabitta. Itu ayat. Kata Allah, permainan dan senda gurau, hadirin yang dirahmati oleh Allah. Umur kita ini sudah dekat-dekat ini. Nih. Jadi kita harus persiapkan diri. Maka dia dari Allah Ta'ala dalam sebuah hadis qudsi, "Masiri kacallai atakku mate natiwi unge." Membawa ubanan. Saya malu mengazab, menyiksa hamba yang menghadap kepada aku dengan membawa uban. Asiri naji, tapi nana makkeda tea kacallai. Kalau Allah saja malu mengazab, menyiksa orang yang mati dalam keadaan beruban, kenapa kita orang yang beruban tidak lebih malu kepada Allah untuk menjaga Allah di hati kita, hadirin? Ya. Kalau ubanan sudah tumbuh di mata kita, suatu ketika terakhir ini, Bapak. Ya. Suatu ketika Rasulullah lelah berdakwah, cao ke, tekko ke dakwah. Akhirnya dia kembali ke dalam satu rumah salah satu istrinya, yaitu Siti Aisyah radhiyallahu anhuma. Begitu Rasulullah masuk, maka disambut oleh Siti Aisyah dengan dijemput dan diambil, diraih tangannya dan dicium. Nah, ini salah satu contoh yang dilakukan oleh Aisyah. Jadi biasa dicium tangannya Bapak Ibu. Sering, kadang-kadang. Kadang sering dan kadang-kadang, Bu, de. Iya, na jalan sering, ku pura si timbang ladang. Ya, ku pura timbang ladang, mau makin jelas kita, emma, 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 kena jelas kita. Sisenna campu ladangnge, kedani lakena kopi, mana kita mabbutono, rede ni di laleng. Ini diperlihatkan oleh Siti Aisyah. Begitu masuk Rasulullah, diambil tangan Rasulullah dan diciumi. Ya, setelah itu Rasulullah berkata, "Duduklah ya Aisyah kembali di tempat dudukmu." Maka duduklah kembali Siti Aisyah di tempatnya berduduk. Kemudian Rasulullah berbaring, meletakkan kepalanya di atas pangkuan si istri tercinta, yaitu Siti Aisyah. Di mana Rasulullah Siti Aisyah? Pertama mencium tangan suami. Yang kedua memelehu kiri puppan dan dua anak. Biasa juga deh. Iya, biasa ji pas wettukku botting paru. Sisenna lima ni anak, cellengnge lagi nannana. Ya. Tidur Rasul, karena lelahnya Rasul tertidur dalam pangkuan istrinya. Sampai akhirnya ketika dia tertidur, Siti Aisyah membelai-belai rambut Rasulullah dengan penuh kasih sayang, dengan penuh cinta. Dia berkata, "Ya Allah, segala puji bagimu yang telah mempertemukan hamba dengan manusia yang pernah, yang menjadi rahmat bagi seluruh alam, yang manusia yang menjadi uswatun hasanah, contoh kebaikan bagi seluruh manusia." Nabelai saula gemmana lakkainna. Rigangka puranna nasaula gemmana rambinna, dia pindah ke janggot Rasulullah. Dia membelai janggot Rasulullah. Tiba-tiba Siti Aisyah terkaget. Kenapa? Pada saat dia membelai janggot Rasulullah, dia menemukan janggot Rasulullah yang sudah ubanan. Lalu dia melihat janggot itu, membelai dan melihat lebih pasti lagi. Ternyata betul dugaan Siti Aisyah. Betul, ini adalah uban janggot Rasulullah. Dia cari lagi, dia cari dan dia temukan lagi. Akhirnya dia hitung janggot ubanan Rasulullah. Satu, dua, tiga, 10, 11, 12, 13. Membuat air mata Siti Aisyah meleleh. Atterrinno Siti Aisyah karena melihat janggot Rasulullah yang berjumlah berapa, Bu? 13. 13 lampana ungenna Nabitta ri janggotna tuo, naterri nalapong Siti Aisyah mitai. Alhamdulillah, tau macceramai kukkuro, maheni paungeng maneng janggotna. Nanna padangka naterri indo anakku mita. Ustaz. Banding. Ya, nalena no mi bagian. De biasa jika terri umi, Ustaz, ya. Ya, ku yang nak memang padangka terri. Nah, tengah roga pala manennungeng ri lino. Dia ni naundang te ceramah, matu iko tosi moli kita takziah ke masih. Menangis Siti Aisyah melihat. Akhirnya air mata Siti Aisyah jatuh ke pelipis Nabi. Buangi, meddungi ri pili'na Nabitta yang menyebabkan Rasulullah terbangun. Ya. Ri wettu motona Rasulullah natengngai duae matanna, indoana maseanna. "Ya Aisyah, aga saba namuterri kamase? Matanekki kaulukku akkangulung ri poppamu?" "Nda, ya Rasulullah, nda." "Nda, kemurella utudani po, utinroi po?" "Nda, ya Rasulullah." "Aga pale nassabari namupatettiramuna hawae mata?" "Ya Rasulullah, iko tonja pura podangnga makkeda tanda-tanda narengngengngi Puang Allah Ta'ala lao ri seddie ata bahwa macawe'ni polena amatengnge, iyanaritu nakko engka naungeng ri watakkalena." Nadenre ri wettu usau-saulana janggomu, ya Rasulullah, nauruntu'ki kamase ungemmu 13 lampa'na. Teppa maringerrang ari adammu, enna namaitta namusalaika, enna namaitta mancaji janda, enna namaitta namusalai lino, enna namaitta nanna nagaga nene na Hasan Husain. Makanya itu, ya Rasulullah, saya menangis. Rasulullah mengingat katanya sendiri, itu adalah betul, ya Aisyah. Ya, itu adalah betul, ya Aisyah. Karena dia mau menghibur suaminya, istrinya, teppa makkeda Nabi, "Ya Aisyah, nanna bae diku minum kopi, anu susu, he." Ya. Akhirnya dengan gembiranya karena diingatkan susu oleh suaminya, lari meni nataro rennu Siti Aisyah mattama dapurengnge. Attamana di dapurengnge, naalani susu yang sudah diberikan oleh orang, hadiah susu dari seseorang yang dituangkan ke dalam satu cangkir lah istilahnya dalam bahasa kita. Karena saking gembiranya Siti Aisyah, dua onrong diolona, pejje nagolla, ternyata pejje e nala. Nagaruangi Nabitta susunna. Iya. Begitu selesai digaru, dengan gembira dia bawakan Rasulullah. Rasulullah juga karena haus, dia minum. Bismillah. Tapi sunnah Rasulullah, Bapak, tadi. Kena dicontohna ro. Wareng dolo contoh, Pak. Ya, ya nanti contoh. Iyaro Nabitta ku eloki minung, namau ki maga cedde'na, yareka heddo'na, yareka megana, tette'ki nabagi tellu. Ciceng. Nainung Nabitta, begitu masuk di tenggorokanna, elo si muli. Mau lagi keluar, naperrenni. Karena dia tahu ada istrinya di depannya. Dia jaga perasaan istri. Namma pokok. Magi ya Rasulullah. Maittani sialatta ini. Nek napakku di mabburakku ko susu na lain na pada biasa. Liwa nyameng Aisyah. Wah, tersipu malu Siti Aisyah dipuji oleh suaminya. Kupakku itu pale ya Rasulullah, tabe tainuppi. Tainus. Kita siaga ni, Bapak? Iya, Pak, alhamdulillah. Baca tahun di dekat. Jadi nainung si Nabitta. Tapi sebelum nainung napikkiri memeng Nabitta, kita pada ji denre pekke'na di. Pada ji denre kette'na. Jadi, nama begitu giliran terakhir, makkutana saya, "Bagaimana?" "Alhamdulillah ya Aisyah, luar biasa, batenu di mabburang kenang ada si ko balik guru di." Kupakku itu pale tapi tacappuri ki. Makanya Nabi, "Dek, alangkah tidak eloknya saya menjadi suami. Alangkah tidak bermanfaatnya saya menjadi suami. Narekko engka nuabburang ana liwa nyameng, nacali-aleo senneng. Karena kamu adalah istriku tercinta, maka saya pun ingin membagi cinta kepadamu dan membagi air minum." Ikka dua na iya Aisyah, madai naro. Iko tosi ma, iko tosi terakhir ke. Jangankan Siti Aisyah, para sahabat mengetahui ini adalah, jangankan ada isinya, bekas bibir Rasulullah diburu oleh para sahabat. Jadi ketika Rasulullah memberikan izin kepada istrinya tercinta Aisyah untuk meminum sisa terakhirnya, begitu gembiranya Siti Aisyah. Lalu dengan bismillah, nala susunna lakkainna, nanainungi, nakuji ro nennapa nafalallo pole di gerro-gerrona, nalari nattama di dapurengnge parimeng. Kenapa? Agore Nabitta, "Ya Aisyah, mage?" Aisyah lari meninggalkan Rasulullah dalam wajah yang merah-merah, maka berkata Rasulullah, "Ya Humairah," siri kinataro gau'na yang tidak disengaja sampai akhirnya dia tersipu merah. Ya, ya. Akhirnya di situlah pertama kali keluar, "Ya Humairah, wahai yang kemerah-merahan." Ya, hadirin, begitu cintanya Rasulullah. Garang, pejje dicampurangi susunna. Tette gi nainung. Yakku bapak-bapak ke coba lo. Tiba-tiba pale kasi naliwa pokoe tekko gindo anata tasuro toppa mabbu susu yareka kopi. Nasala ale ha pejje nataroai kopitta, natainung kira-kira kacana kenne teppa. Akkure di tenye di temboknya di linrona itu anata. Ini bedanya kita dengan Rasulullah. Ya, hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kita akan selalu kembali kepada apa-apa, minimal adalah kita mengerjakan semaksimal mungkin. Minimal kita ikuti Rasulullah semaksimal mungkin kita berusaha, hadirin. Ri wettu elona mate tomatoatta, napasennangi mana. Ri wettu elona mate ana indo anata, ada wasiat. Tapi ketika Rasulullah hendak meninggalkan umatnya, engka to mana nataroakki. Enna'na mi nawedding digalung, enna to nawedding disubbe. Aga mana'na makkeda Nabitta, "Taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitaballahi wa sunnata rasulah." Eh ummaku, utaroakko itu dua mana. De' nasala akka aje kunjappa, enna nasala pau timu ku mabbicara, enna nasala kekkeng lima ku makkatenni, selama makkatenni massu mupi ri duae passaleng. Kitabullah wa sunnata rasulah, kitta'na Puang Allah Ta'ala iyanaritu Korangnge, wa sunnata rasulah, sibawa sunna'na Nabitta iyanaritu haddese'e. Magi Bapak, genne' ni kapang, Pak, de'? Iya, setengah toni 10, ini tekko iya cau. Tapi terakhir, Ibu, Pak, biasa terus setiap bicara maka bikka itu terakhir. Iya. Napi kedua, Bu, berarti kelima, Ki. Alhamdulillah. Iya. Dende kan judulna engka pappasenna tomatoae wedding diala, Wedding dipikkiri, wedding diabbeang. Iyaro diolo iya wingerrangi engka tau di kampokku, de di kampokku dicarita. Engka tau pura dipabbotting, teppallauni bapakna di iya. Makkeda, "Ndi, tabe, tapanorang dolo anoreta di uhai." Keda, "He, tennulle cemme ale-ale." Makkeda dipanopa, keda untuk dianu neneke pangonronna, he. Makkeda, "Oh, bah. Bah, insya Allah." Tetapi engka sarana. Aga la jala, makkeda engka tu manu pura digeresa, kada baca tu ni. Siaga kaju keda si, oh, tau ka ku sikaju ni. Mana ti Pak Ustaz? Patakkaju minimal. Maka di patakkaju, iya ku pangonronna je wae la diareng, enna diarengi pangonronna kampongnge, enna diarengi pangonronna padangnge, enna na diarengi pangonronna alekke, kimpuri atambangi lasanna. Apakah salo tellu-tellu nawala anatta ku pura botting? Pasti tamari aleki. Lao sappa aju tunung, lao mala makkampiri. Lao ko makkampiri ka mai semuita diasengnge. Aga ditauri ku makkampiri kita, Ibu? Ula ki, ula ga, ula. Oh, ula saha. Kutte mita Ibu ka bacanna. Ela biasa bacanna, Ibu? Make de toe. Tapi, ko elo kita marialeki mala ki raung-raung. Silampa na aja tamme ki, Pak. Bitongammeng. Dibaca. Bismillahirrahmanirrahim. Makkeda te, iko lenrong riale, la maggellang ulaweng, assellu ko dilapi tana, iya lalo temmuita, iko lalo takkuita barakka. Siruntuk ki kira-kira, Ibu? Parina lalo seddi, idi lalo na kare. Coba sih, insya Allah. Iya. Iya pa nawedding te mattuana salo waseng ku tatuana ikippa. Makkeda aga dipau hakkuppaki. Keda aga tapau ku salo. Makkeda ka ibu e. Makkeda gao podangngi. Nappa ku dipasenna neneke. Iya kuburani botting ana. Tata passuki dolo pole di kampongnge. Sara'na di kelo kita pugau maneng ro. Mana dipassu, passuki dolo. Sibawa lakkainna, ereka sibawa dua anakna. Nappa tasuro sittama. Tapi ku mattama ni sappa ki sumpanna kampongnge. Yakku taruntu'ni sumpanna kampongnge, akkatenniki sumpanna kampongnge, nappa mutoanai punnana kampong. Aga ripau ku toana kampong ito indi, makkedaki. Tapi taddampengeng kungka asenna pada di, tania ro masukku idi. Makkedaki, isaruhu aseng tongeng-tongemmu nrengngeng ri kampongnge, isome datummu, maddeppa e ri holang-polang makkajae ri lappa toa. Aja mukirang-kirangi tau ripatuwonna ibecce, renringi musalipuriki sininna anu makkasolangnge. Jadi, ga nende asenna punnai kampong. Isaruhu. Upura ero tamano ri kampongnge sibawa bottimmu, na engka salo mappolo di olomu, namoki sijakka jaloanna, aja lalo mulikkaiki, kunna pamotoane ro salongke. Aga ajanna, Ustaz? Makkedako, tapi mudah-mudahan ada nama yang sama, di. Iboe aseng tongeng-tongemmu nrengngeng ri saloe. Isome datummu, maddeppa e ri holang-polang, makkajae ri lappa toa. Aja mukirang-kirangi tau ripatuwonna ibecce, renringi musalipuriki, musampeangi sininna anu makkasolangngi. Pura ero keloni tama ri padangnge, diaressi patoana padang. Iga sasenna? Tawe kungka sipada. Oke, te isule tapi tania artis e. Oke, isule aseng tungeng-tungemmu nrengngeng ri padangnge. Artinya Allah sudah tekankan di sini, "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Appunnangenna Puang Allah Ta'ala sininna iya engkae ri langi'e, wa ma fil ard, nennia ri tana. Jadi, makkedaka ri amurero nakkulle ku seddi-seddi. Tapi kungka missengngi, eppa kero asenna kampongnge, ya tosi mattareka di alena. Tapi ku iya jaro seddi naisseng elo napake, tajenneki nakimpuru tellue. Nih, jadi kembali kepada apa yang dianjurkan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi malam ada yang bertanya, "Ustaz, engka riaseng gare sumpajang temmappettu, aga be, jenne temmaluka?" Kedaka engka, tapi 24. Maka nake 24, Ustaz. Seddi sumpajang temmappettu jenne temmalukana hakikie, seddi sumpajang temmappettu jenne temmalukana tau kalasie. Jadi engka hakiki, engka kalasi. Sumpajang temmappettu jenne temmalukana hakikie, yakko pura sumpajang subuh naparakai kedo-kedona, ampe-ampena, ada-adanna, gau-gauna, gangka nadapi lohoro. Pura lohoro lao di assara pakkutopa. Pura assara lao di mangaribi pakkutopa. Mangaribi lao di isa pakkutopa. Isa lettu sisumpa ko sumpajang temmappettu jenne temmalukanna tau hakikie. Sumpajang temmappettu jenne temmalukanna tau kalasie. Subuh na nasumpajang gangkanna assara. Assara lohoro na gaga na nangka nasumpajang. Na iya patu na pettu-pettu sumpajangnge narekko pura lohoro assara si. Pura assara mangaribi si, pura mangaribi si. Na alena assara na nangka napugau ki jajaga na lappettu. Jenne temmaluka, iya aja tulu naluka jenne ke ko pura jenne na mettu. Denna nangka jenne jajaganna lo luka. Ah, iya na dibiasa tettongengenge. Engka tu riaseng sumpajang manu pasi. Ulle-ulle tala sumpajang mangaribi de, aga napa manu pasi. Ah, itu riaseng sumpajang manu pasi. Engka tu riaseng sumpajang pammatoa. Iya kungke matoanna Muhammad tattalu maneng sajjadana. Tangnga wenni nassu moto sumpajang tahajud terito jenno. Sisa nammuli matoanna tette 10 masejja sumpajang isa. Sumpajang subuh. Hadirin yang dirahmati Allah. Takutnya kita hanya kepada Allah Subhanahu. Napake tonni ro. Pangka gare diaseng, Pak Ustaz, batena te sumpajang makkeda, api ka kutettong, angin ka kunrukku, wae ka kutudang, tanah ka kusujud. Enna naripake sumpajang. Ripakena ja makkusiwiang watakkale. Magana de Pak Ustaz, gungka pake ro elo ka makkutana. Iya tu makkeda to api aseng lino. Iya kutapake ro podangnga iga aseng tongeng-tongenna api ri langi'e nanno ri tanae. Aseng tongeng-tongenna. Yang kedua, kungka na aseng tongeng-tongenna, engka aseng linona, berarti engka bolana. Kenne bolana api ri watakkale. Iya kutapodanna bolana, eppa kitta napancaji Puang Allah Ta'ala ri sammulanna lino, Tabur, Taurat, Injil, Al-Quran. Kennai kitta'na api, kennai kitta'na tanae, kennai kitta'na angingnge, kennai kitta'na wae. Malaika aga minrengngi api, malaika aga minrengngi angingnge. Semuanya harus kita tahu. Nah, kunna patai sengaja tapake, sipolo-polo. Iya lagi kuissengi gangkanna banderana apa makedai. Aseng tongeng-tongenna, aseng ri tanana, nabbinna, kitta'na, malaika'na, banderana, wisseng maneng. Patujuna janna kuissengi. Ye, tapi enna ku elo pagi sumpajang. Mage, makkeda Nabitta, "Sallu ra'aitumuni kama usalli." Assumpajang laloko sippada muita bateku massumpajang. Ye, jadi kita kembali kepada apa yang diajarkan oleh Rasul. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan pada malam yang ketiga ini yang merupakan malam terakhir, kita mengambil itibar sebuah pembelajaran bahwa tidak ada manusia yang tidak berdosa kepada Allah. Ya. Seandainya Allah seperti sifatnya kita manusia, labo ni. Kenapa? Allah menutup aibnya kita. Sininna gau-gau jata engkau pasaisa. Nasobui Puang Allah Ta'ala. Makkeda malaikat, "Pannessanni Puang." Makkeda Puang, "Aja." Maga memangi Puang. Suatu saat dia akan bertaubat kepada aku, ya malaikat. Ya ku pammennessangi di sore, natoba jadi munri kasi, natabbulu disten di tauwe. Apalagi kita laki-laki, terutama kepada mantan. Iya ku natimpaki Puang Allah Ta'ala sirita lao ri mantatta, naullenna gaga muruare subbola. Tapi Allah tutup, "Wazuburni," Puakku, tatuturianang kasi siriku. Iya. Karena Allah menunggu tobatnya kita. Sebentar kita hamparkan sajadahnya kita, tapakkaleku jennetta, tapassokku katabberetta, tatterri-terriang watakkaleta. Semua kita di masa lalu adalah manusia-manusia yang bermasalah. Ya. Di depan Allah janjikan, "Walal akhiratu khairul laka minal ula," engka kurung esso akhirat lebih magello ke riappunnai daripada atuo-tuongetta ri. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.